Yawg Paj mus dam teb los, yawg Paj los ntsib dab tom kev. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog nrog rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv kuj muaj lub sij hawm tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv kuj yuav los muaj ib txoj me sab sij huam dab neeg coj los tham rau peb tau mloog ua kev lom zem nyob saum huab saum cua mus li ib pliag tom ntej no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom mloog txhua leej txhua tus nej yuav pab txhawb nqa kuv ua ntu zus mus rau yav tom ntej thiab. Txoj me sab sij huam no kuj yog muab tuaj ntawm yawg Paj, kuj yog tias muaj tseeb kawg nkaus li. Ces cia kuv muab tham li yog kuv ntiag tug ces cia kuv muab pib mus li nram qab no. Kuv lub npe txawm hu ua Paj no. Ces cov yau lossis yog tej me nyuam feem ntau lawv yeej muab kuv hu tias yawg Paj yawg Paj no. Nyob rau peb lub zos no kuj yog ib lub zos muaj peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob coob kawg nkaus li. Ces txawm nyob rau li xyoo 2000 no, mas peb lub zos no kuj tsis yog tias yuav nyob rau hauv nroog, peb lub zos no nyob rau puag pem toj siab xwb. Ces hais txog kev tsheb, kev tsheb kuj tuaj txog peb lub zos thiab, tiam sis hais txog fais fab tej no ces kuj tsis tau muaj kiag. Nyob li tej yim neeg muaj ces lawv kuj mus yuav tej fais fab dej coj los teeb raws tej kwj deg kwj ha ces lawv kuj muaj fais tawm. Ho nyob li cov tsis muaj ces kuj yog tawm teeb rau av xwb. Ces nyob rau hnub no kuv ho txawm mus rau ntawm kuv daim teb, kuv kuj tau ib daim teb nyob li ntawm peb daim teb no mus li ib xuab moos ke. Hnub no ces kuv tias kuv tseem mus saib kuv daim teb vim rau qhov tias lub caij no tab tom yog lub caij pob kws pib daj zuj zaws lawm. Kuv kuj xav tias kuv mus saib kuv daim teb pob kws tsam ib pliag ho muaj npua tej los noj li cas. Ces kuv mus saib tsuas ib chim zoj xwb ces kuv rov qab los pem tsev no. Txhua txhua hnub mas kuv yeej mus teb, kuv kuj mus teb nplej tej no kuv kuj los thiab. Mas nyob ntawm peb lub zos ntawm peb ntug zos ntawd ces txawm muaj ib lub tiaj nyom. Lub tiaj nyom no mas kuj yog ib lub tiaj nyom cov tub ntxhais hluas nyob rau peb lub zos ho li yeej nyiam tuaj ua si. Tej me yaus ces lawv tuaj ua si sib khiav nkaum nyob rau lub caij thaum lub sij hawm yuav tsaus ntuj. Ho cov tub hluas loj zog ces lawv kuj tuaj ncaws pob tawb ncaws kab tog ua si, ncaws pob ua si. Mas nyob rau npab noj xab maim ntawd ces txawm tsis muaj npas ncaws, ncaws pob tawb lossis yog ncaws kab tog ua si xwb. Ho tej me nyuam yaus ces kuj tuaj sib caum dhia sib khiav nkaum ua si nyob rau ntawm lub tiaj nyom no. Ho lub tiaj nyom no mus rau theem nram hav ces theem qis zog nram hav ntawd ces lawv txawm muaj faus tej toj ntxa tib neeg tuag. Ces nyob rau hnub no kuv kuj txawm tuaj mus ua teb dhau ntawm txoj kev lub tiaj nyom no mus rau kuv daim teb pob kws lawm. Hnub no kuv kuj mus txog nram kuv daim teb ces kuv kuj mus saib kuv daim teb ib ncig tag kuj zoo li nws kuj tsis muaj npua teb tej noj. Kuv kuj los noj su tag kuv kuj mus rov qab mus luaj luaj tej ntug teb tej qab teb tag ces kuv rov qab los tsev. Npaum no kuj lig lawm thiab los kuv nram kuv daim teb los ces kuj deb kawg li, ces kuv kuj los taws xwb. Kuv kuj los kuv kuj tsis nqa dab tsi, kuv tsuas yog ev tib lub kawm thiab txib rab riam xwb, ho hais txog phom tej no ces kuv kuj tsis kwv li. Thaum kuv los ces lub hnub twb yuav poob rau tim npoo ntuj lawm. Kuv cuab twb ntsos rau siab ntso los tsev. Kuv los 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 ces txhua txhua lub caij kuv los kuv los ntxov zog mas kuv kuj los ntsib tej niam txiv kwv tij neej tsa mus teb los zom zaws, ces kuj tau nrog lawv sib tham lus ua ke los mus rau pem zos no. Ho nyob li hmo no ces kuv los lig zog lawv twb los dhau tag lawm, yeej tsis hnov tib neeg ua suab sab li cas li lawm. Mas nyob li txhua txhua hmo kuv los txog ntawm lub tiaj nyom no no mas tej tub hluas Lawv yeej tuaj dhia ncaws pob ua si, tej me nyuam yaus yeej qw hib ha, txawm lig lig lawm los yuav luag tsaus ntuj ntawm qhov muag lawm los kuj tseem muaj tej neeg qw qw tuaj ua si nyob rau thaj chaw ntawd, lawv tab tom yuav npaj los mus tsev zom zaws. Xyov yog vim dab tsi tej zaum ntshe tsis zoo sij hawm thiab los xyov yog ua li cas. Thaum kuv los ze rau ntawm lub tiaj nyom no, lub tiaj nyom no kuj yog lub tiaj nyom dav dav kawg li. Yog hais tias muaj tej me nyuam yaus tuaj ua si pem lub tiaj nyom pem no, mas lub tiaj nyom no muaj txoj kev phuab kiag ntawm lub plawv tiaj nyom no ncaj ncaj tag kev li. Koj nyob puag pem no ntsia ces koj yeej ntsia kawg nkaus qhov muag puag nrad, ces nws mam li lem lawm, txoj kev mam li lem lawm. Ho koj los txog nrad los koj yeej ntsia kawg nkaus puag pem lub tiaj nyom pem no, muaj leej twg ces koj yeej pom nyob ua si rau pem tiaj nyom pem no, ces txoj kev mam li nqis rau hauv ib qho tus kiag deg me ntsis ces yuav tas los rau tim peb lub zos lawm. Ces lub sij hawm no kuv los ze rau ntawm lub tiaj nyom no, kuv los kuj ntsiag to lawm xwb, kuv kuj tsis nco xam tias yuav muaj dab tsi. Kuv los txog kiag nram txoj kev pom kiag lub tiaj nyom nyob rau puag pem, kuv kuj xav tias ub, cas hmo no cas ntsiag moo to tsis hnov me yaus tuaj ua si kiag, cas zoo li txhua hmo lawm. Mas nyob kiag ntawm txoj kev nyob rau nram no ntsia rau pem ces yog koj mus rau pem toj tsis deb ntawd li 50 mev no, ces kuj muaj ib tsob ntoo, ib tsob txiv ntseej nyob rau ntawm ntug kev sab laug sab nrad. Tsob txiv ntseej no mas kuj yog ib tsob loj kawg, yog tias koj puag ces koj yeej ib khawm puag thiab ntag na, yeej yog tsob ntoo loj kawg. Txhua txhua lub xyoo mas tsob txiv ntseej no nws yeej txi. Nyob rau lub sij hawm no kuv tab tom los mus, kuv tias ub, hmo no me yaus tsis tuaj ua si lawm, ces kuv cuab twb ntso rau siab ntso los mus tsev xwb lauj. Thaum kuv los txog kiag ntawm tsob txiv ntseej ntawd, kuv tab tom los deb li pab mam li 5 mev no xwb ces txog kiag ntawm tsob txiv ntseej no lawm. Ua li cas kuv tsuas pom li tsaus zog ntxoov nyos xwb, ntshe deb li ntawm kuv mus li 5 6 mev pem toj xwb ua cas kuv xav tias cas zoo li txawv ua luaj li. Kuv tsa loo kuv taub hau rau vim rau qhov tias kuv los ces kuv rau siab ntso ntsia ntsoov kuv sab ko taw, ntsia ntsoov kev rau siab ntso los lawm xwb ces kuv tsis nco xam pem tej nram tej li. Kuv los txog ntua ntawd zoo li cas zoo li txoj kev tsaus zog, zoo li muaj dab tsi thaiv pem hauv kev. Kuv mam tsa loo kuv lub taub hau saib ho ntuj, tsis paub hais lus, peb tug dab tsi mas loj tiag tiag li lus, loj npaum nkaus li, ntshe cuag li tej laus thaum ub lawv hais mos hlub ntag lus. Loj tiag tiag, ntshe loj npaum li tej Meskas loj loj, cov neeg Meskas loj loj ntawd ntag lus, ntxoov nyos kev ho tus txhua paug. Saib mus mas zoo li xim dawb tsawv ntxhov tsawv peb tug. Tus ua ntej yog tus siab tshaj, tus nruab nrab yog tus me qis zog, tus yau tus lawv qab ces me qis zog lawm. Tus loj loj siab siab ntawd txawm los tuj tauv tuj tauv, nws los hla kev sab nrad los ntawm lub ntug qhib ntawd na, ntawm tsob txiv ntseej ntawd, hla sab nrad los rau pem no, hla sab laug kev sab nrad los rau pem, yuav hla mus rau sab xis sab pem. Thaum kuv pom los li no, ces kuv ua rau kuv yoob tag kuv ces nres nrheev ntawd. Tus ua ntej ces kuj cia li hla tsuag tsuag txoj kev ob tawm dhau plaws nres zog rau pem qaum kev lawm. Ho tus nruab nrab los nruab nrab ntawd ces kuj los nres kiag rau hauv plawv kev ntxoov nyos. Ho tus lawv qab ces kuj tab tom los kiag yuav poob rau hauv plawv kev thiab. Kuv saib zoj ua cas yuav txawv ua luaj li no, ua rau kuv ib ce ces saum pob qa kawm thoob plaws hauv ib ce tuaj plaub tag nrho, plaub hau ces tsam rhib lawm xwb yus mloog. Kuv saib zoj ub tsis khwm, kuv thiaj tau hais tias, Ub, nyias nrhiav nyias noj na, nyias mus nyias na, ntshe tsis zoo sij hawm peb los sib ncaj xwb, nyias mus nyias, txhob los sib tav kev, nyias mus nyias, nyias nrhiav nyias noj no ces Zoo li tus loj sab pem kuj cia li ploj plhuav rau tom cov ntug nroj sab tom ntug kev. Ces ob tug lawv qab ntawm no cia li maub tsuag tsuag lawv tus ua ntej ntawd qab rau tod lawm. Saib ces kuv saib zoo mus ces hav nroj cov qig txaug rau tod lawm. Huab yawg, kuv ces tsis paub hais lus, cuab twb ntso lam hais tias tsis ntshai tsis ntshai xwb. Ob peb ruam pem toj no dhau plaws kiag qhov peb tuaj hla ntawd ces lam hauv lub siab tias tsis ntshai tsis ntshai tsis ntshai xwb tab sis mas tsis paub hais lus. Ib ruam ces deb li deb xwb lauj, ib ruam ces twb muaj ib dag li lawm. Ua tawv sib kha nram los hov, yuav kuv kuj tsis dhia thiab, xav tias yuav dhia los tsam ib pliag hauv rau yuav poob plig luaj ces lam ua rau hauv lub siab, hais twj ywm cia hauv lub siab tias tsis ntshai tsis ntshai tsis ntshai tab sis mas lub plawv mas dhia toog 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 hov, ib ce ces poob plig tag. Ub, thaum ntawd ces kuv ces cuag li pob tw muab qhov muag tag li lawm. Kuv thiaj rau siab ntso los rau pem no, los txog pem lub tij nyom pem no los zoo li kuj tsis pom tej me nyuam lawv tuaj ua si, kuj tsis hnov lawv ua suab sab li cas, tsuas hnov tej neeg qw zaws tim zos tuaj xwb, vim rau qhov tias ze lub zos lawm. Kuv thiaj li txog kiag pem qhov tij nyom es txoj kev nqis pem no ces hwj ywg, tsis paub hais lus, qi kauv txhais lawm xwb, ceev li ceev lawm xwb lauj. Kuv los txog tsev kuv mam li los tham qhia kuv txiv thiab kuv mam los tham qhia kuv poj niam kuv cov me nyuam lawm. Kuv txiv thiaj tias, Ub, yog koj ntsib li no mas tej zaum koj los tsis zoo sij hawm. Tej zaum ib mas koj los ntsib tej xeeb teb xeeb chaw los mus nrhiav noj los tau ntshe nej los sib ncaj xwb tsis ntshai tsis ua li cas. Es npaj na, npaj li ob lub qe thiab ib tug qaib, es tag kis sawv ntxov ces peb yuav mus hu koj plig. Ces peb kuj pw hmo ntawd tag kis sawv ntxov ces peb kuj npaj tau li kuv txiv hais ntawd. Peb kuj tuaj mus ntawm qhov kuv chaw kuv pom ntawd, kuv kuj tuaj qhia qhov chaw kuv pom tag rau kuv txiv ces kuv txiv kuj tuaj hu kuv plig. Peb hu plig tag ces peb kuj los nyob rau pem vaj pem tsev no kuj tsis hnov tias yuav muaj dab tsi txawv txav li cas. Mas tej yam no kuj yog muaj tseeb kawg nkaus li. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zaj no kuv tsuas yog muab tham luv luv coj los tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog mloog tag yuav daws tau kev lom zem los lub caij lub nyoog rau nej thiab. Thiab vam cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib cog los mus mloog lossis yog sib ntsib dua nyob rau lwm daim tom ntej. Thaum ua tsaug ntau koj tus los koom nrog kuv.